أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. M be ali bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋo la. Ali niŋ ali baadimmaa le mu koteŋ, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years Jot Na. M be a fo la ali ye ko, n na alifaa baatooyaa la miŋ keta Kinsport ti, m be a fo la ali ye ko, you know, puru ka naa ŋa diyaamu COVID-19 la, miŋ keta coronavirus ti, miŋ ye a loŋ ko kuuraŋo loŋ, alibalaa loŋ, a be taama kaŋ duniyaa kono. Operation 3 Years Jot Na la alifaatooyaa la miŋ keta Kinsport ti, n lafita a yitandi la ali la ko moo jamaa ka a fo ko n kana politikoo naati, you know, COVID-19 to. Moo maŋ tara politikoo naati kaŋ jaŋ, m be miŋ naati kaŋ jaŋ, n na bankoo politicianoolu le be a taamandi kaŋ. Waati wo waati, you know, niŋ m be diyaamu kaŋ, fo ŋa tombondiroo ke politicianoolu ɲiŋ i la maaɲaalu la, you know, wo maŋ ke ko ka a fo ko m be kuwo ɲiŋ be a politicize kaŋ ne. So, woto n lafita miŋ yitandi la baadiŋ Gambiyankoolu la, niŋ ali ka i lamoyi nte Sheriff Ceesay la diyaamoo la, biriŋ ɲiŋ COVID-19, biriŋ a starta, n ka muŋ ne fo Gambiyankoolu ye? COVID-19 tooɲaa loŋ, a sotota le. Kuuraŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka moo faa ke le, kuuraŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko jaararloo maŋ soto a la foloo. So, n ka tu la ɲiŋ fo la Gambiyankoolu ye, n ko, moo mundi ye a loŋ ko i maŋ haajoo soto miŋ ye a loŋ ko haaji kendoo loŋ, sii i la suwo kono, kana taa dulaa to, because ka taa dulaalu to, ka kafu ɲoo ma dulaalu to, wo le ka a kendi ɲiŋ COVID-19, ɲiŋ coronavirus ɲiŋ, a ka janjaŋ alihawaa kono. Bari Gambiyankoo bee ɲanta soŋ na ɲiŋ na le ko, banku wo banku, a ye ɲaatonkoolu le soto. Wo ɲaatonkoolu ɲanta ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko, i ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko, i ka a loŋ ko saama, ɲiŋ si ke noo le, ɲiŋ si ke noo le. I maŋ ɲaŋ na ke la ɲaatonkoolu ti minnu ye a loŋ ko itelu la kuŋ kiliŋ na kuwo i ka wo doroŋ ne juubee. Anduŋ Gambiya bii, wo le be keeriŋ Gambiya kono. Woto m be ɲiŋ fo la Gambiya diŋo bee ye ko, Mandinkoolu ko niŋ baa faata, baatiyo le bonota. Bari niŋ baa kuŋo be kaleeroo kono, baa doroŋ ne ka wo loŋ. Woto Gambiyankoolu, moo mundiŋ, ite maariyo, i be party wo party kono, niŋ ite maariyo faata, wo partiyo moolu de, i luusita moo kiliŋ na miŋ ɲanta karitewo fayi la i ye. Bari ite maariyo, kaburoo kono, ite le bi jee, ite le ye kuu kundiŋ ke, ite le be wo loŋ. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n faŋ tambindi foloo foloo. Janniŋ m be miira la n na political partiyo la, janniŋ m be miira la n na bankoo la. Because muŋ ne keta, niŋ i ye a moyi i be kuwo kundiŋ ke la noo la Gambiya ye, niŋ i ye a moyi i be karitewo fayi la, you know, i la political partiyo ye, i maariyo, i niyo le be i jaatoo kono. Niŋ i be kaburoo kono, ite political diyaamoo i te a ke noo. Woto m meeta a fo la ali ye le ko, COVID-19, ntelu maŋ taa politique dundi la jee, bari waati wo waati, politicianoolu miŋ be n na bankoo taamandi kaŋ, woto waati wo waati fo ŋa a juubee i be maakaŋ ɲaamiŋ. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ moo mundi ye a loŋ ko ite maŋ haajoo soto, haajoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, sii i la suwo kono, kana taa dulaa to. Niŋ i taata, i ka muŋ ne ke? Niŋ i naa maŋ taa, Mandinkoolu ko taamalaa, niŋ i naa maŋ taa, i naa si naa. Wo le ye a kendi, n na joŋ ɲimmaa ye fatandiroo ke, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ɲiŋ alibalaa siifaa be keeriŋ, ali ye sii, ali be daamiŋ. Atelu miŋ ye a loŋ ko a be ali la dulaa to, ali kana taa. Ntelu miŋ ye a loŋ ko m be Tubaabuduu jaŋ, a janjanta n na dulaa to, a semboo warata n na dulaa to, ntelu le ŋa yorobo yorobota ŋa ɲiŋ kuuraŋ ŋa a samba Gambiya. Anduŋ, lonnaalu ye fooroo ke, i ko, ɲiŋ kuuraŋ a be naa labaŋ na Afrika le, a be jawuyaa la Afrika, a be moo miŋ faa la Afrika. Hani a kumaasita China, aniŋ Tubaabuduu daamelu to, a te wo moo faa la dulaa. Because muŋ ne keta, ntelu maŋ lopitaan kendoolu soto. Muŋ ne keta, n maŋ jaarali kendoolu soto, n maŋ jooraŋ kendoolu soto, wo le ye a kendi i ye ɲiŋ miiroo fo, anduŋ a be ke la le. Because muŋ ne keta, ntelu la politicianoolu buka balafa ntelu ye. Ali Adama Barrow juubee a be muŋ ne ke kaŋ. Ate le ye a kendi ɲiŋ kuuraŋ, a niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ kuuraŋ a janjanta Gambiya kono. Niŋ miŋ ye ɲiŋ muta politique diyaamoo ti, wo tuta i bulu jee. Niŋ miŋ ye a muta ko Sheriff Ceesay maŋ lafi Adama Barrow la, wo tuta i bulu jee, because Sheriff Ceesay ye a loŋ ko, hani Adama Barrow bota jee saama, ali te ate ke la president. So woto nte la lafoo, aniŋ n na lafibalaa Adama Barrow la, a maŋ kummaayaa, bari Adama Barrow ɲaatonka kendoo ɲanta miŋ ke la, Adama Barrow maŋ wo le ke. Ali bee ɲanta soŋ na ɲiŋ na ko, moolu ye i la bankoo soroŋ, moolu ko Adama Barrow ye Gambiya bundaa soroŋ, a maŋ soŋ. Hani bii, kulintiilaalu be jii kaŋ Gambiya kono. Kulintiilaalu miŋ ye a loŋ ko, niŋ wolu jiita Gambiya kono, i niŋ moo keme kemoolu le ka jii Gambiya kono. Wo moo keme kemoolu, million million, taxpayers la kodoo, i ka wo le taa ka wolu joo quarantine la hoteloolu to. Wo quarantine fanaŋ kono, poliisoolu ka naa, i ka kodoo taa moolu bulu, moolu ka bori, i ka sayi, i ka taa i la suwolu kono. Moolu ka naa, i la musoolu ka naa, ka naa i leefee hoteloo to. Moolu ka naa, i la sunkutoolu ka naa, ka naa i leefee hoteloo to jee. Ite ko wolu be quarantine le la. Wolu meŋ be quarantine la, i dammaa be siiriŋ, i be ɲoo debe la, i be kuwo bee ke la. Doolu be wo quarantine dulaa to, i ye sunkutoolu soto jee faŋ, doolu bota banku doo to. Ali ko atelu be quarantine, ali be wo le ke kaŋ. Ali be senelaalu la kodoo taa kaŋ, ka wo joo, instead of airline-olu ye wo joo. N maŋ daŋ wo to, Adama Barrow biriŋ a la musoo la birthday siita, a la musoo la wuluuluŋo juuroo siita. Moo miŋ ye a loŋ ko biriŋ i wuluuta luŋo meŋ na, fo luŋo meŋ na ŋa i ke president ti, i nene maŋ birthday celebrate i la koridaa kono. Wo moolu ye naa taa, ka taa sii ka na state of emergency, Adama Barrow ye a bondi, a naata wuli ka taa a niŋ delegation baa, i taata sii Mankamang Kunda, ka patiyoo ke jee, ka dolo kaboo londi taabuloo kaŋ, misilime president, atelu ko ɲiŋ mu misilime president le. Ite la musoo la birthday, musoo miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a la birthday celebrate. Ali maŋ ke feŋ ti, ŋa ali bondi, ali maŋ ke feŋ ti, ŋa ali ke feŋ ti. Ite ye a muta i ka Gambiyankoolu le ɲaameŋ. Ite ye a muta i ka Ala le ɲaameŋ. I bota wo to, i maŋ daŋ wo to. I naata, a ye bankoo, a ko miŋ ali ye a kumandi ko, wo loŋ ali la first lady ti, because a maŋ ke nte la first lady ti, ntelu ŋa karitewo faa a ye sanji 3 le. Wo naata wuli, a niŋ delegation baa siita, i taata Maimuna Ceesay la koridaa kono, ka Maimuna Ceesay ko la diŋo la wuluuluŋ, ko itelu ka taa wo le juura. A naata wuli, ali ye miŋ kumandi koteŋ, ali ko wo loŋ ali la fenkoo ti, first family la ɲaatonkoo ti. Ko i taa Maimuna Balde, wo niŋ Dou Sanno ɲolu, wolu fanaŋ niŋ delegation o, moo bee ye a je le, coronavirus taata ka start teŋ ne ka janjaŋ Gambia kono. Adama Barrow, i maŋ daŋ wo la. Maimuna Ceesay ɲolu naata wuli ka Gambia bee taama. I ko, itelu bee la patiyoo la structure, i be wo le londi kaŋ Gambia kono. Ɲiŋ ne coronavirus o ti, biriŋ political partyolu fanaŋ ye ɲiŋ je, wolu fanaŋ ko i la moolu ye ko, ali wuli, ali ye taa. Baawo bii, miŋ ka luwaa dundi bankoo kaŋ, miŋ ka a fo moolu ye ko, ŋa state of emergency dundi bankoo kaŋ, wo faŋo maŋ wo buuɲaa, a maŋ horoma, a maŋ Gambiyankoolu, a maŋ feŋ loŋ Gambiyankoolu. Bari m be miŋ fo la, niŋ i wulita jaŋ luŋ wo luŋ, i ye i la patiyoo, i ye a launch Adama Barrow tooyaa la, wo luŋ ne m be i bondi la State House o kono. Ntelu le be a fo la, ntelu be politique diyaamoo, m be a ke la le bii, m be a ke la le saama. Because muŋ ne keta, politicienolu wo le be maraliŋ na bankoo la luŋ wo luŋ a ɲanta taama la ɲaameŋ. Wo politicienolu i naata haaɲi Ala la, i maŋ silaŋ na Annabi la. Miŋ keta ko Adama Barrow. Adama le ye a ke niŋ ɲiŋ corona janjanta Gambia bee kono. Woto Gambiyankoolu, ali ntelu ŋa kuŋ ke n faŋ na, ali sii ali la suwo kono. Ɲiŋ kuuraŋ a ka moo faa ke le. Nte de, hani ɲiŋ m maŋ a duwaa la, m be miŋ duwaa la wo le ko, bari a keta ɲaa wo ɲaandi, woto nte te n siŋo loo la Gambia kono. Fo ɲiŋ coronavirus fo a ye seneyaa lewu, i ye a je ko jaararaŋ sotoyaata le, i ye a je le ko ɲiŋ coronavirus a stopta le. Nte te a samba la moo yaa. Haa. So woto, you know, m be miŋ fo la m baadiŋ Gambiyankoolu ye, ali ŋa kuŋ ke n faŋ na. Ali sii ali la suwo kono. Ali yaayoo bula. Ali ye sii ali la suwo, ali ka muŋ ne yaayi? Minnu bi naa, minnu be tubaabu duu, ali ŋa sii tubaabu duu, ali ŋa loo fo ali be kuuraŋ samba la. Ɲiŋ kuuraŋo miŋ bee taata Gambia, a bee bota tubaabu bankoolu le kaŋ. A juubee, ŋa a moyi Alhaji Biri la ɲiŋ fenkoo to. Ali taata jee, Alhaji Biri ye dookuwo miŋ ke Gambia ye, ali taata jee, ali be politikoo dundi la jee. Ali be a fo la ɲoo ye ko, haa, Adama Barrow ye a kata le, Banjulu dammaŋ, a ye, you know, minister wooro, a ye wo le bondi jee. Wo minister wooro, ali i juubee, kiliŋ te i kono, i niŋ i la familiesolu, minnu ye karitewo fayi Adama Barrow ye. Adama Barrow ye wo ministersolu taa muŋ ne la? A maŋ ke ko i ye londoo soto, a maŋ ke ko i ye palaasoo soto, pour ka wo palaasoo taamandi. Hani, pour ka ate maakoyi tiɲaaroo la, aniŋ ka ali buutee, ka ali soroŋ, ka ali faa. N si politikoo, n si a naati jaŋ bii, because politicienolu wolu le be ɲaa. Adama le ɲiŋ spread of, aniŋ Doctor Samateh. Itelu le ɲiŋ fenkoo, you know, COVID-19, itelu le ye a janjandi Gambia kono. Itelu le ye a janjandi Ministry of Health. So woto Gambiyankoolu, ali kana i danku Minister of Health, ali i danku WHO, i be yaamariloo miŋ dii la ali la. Ali sii ali la suwo kono, COVID-19 ka moolu faa le. A maŋ jaaralilaŋ soto. A be labaŋ na Afrika le, because muŋ ne keta, ntelu la moolu maŋ jaaralilaŋ soto, maŋ boori soto n na lopitaanoo to, maŋ docteur kendoolu soto n na lopitaanoo, ɲiŋ noŋ problemoo ti, you know, Afrika kono. Docteuroo hani a kendeyaata, niŋ a taata Afrika, a la londoo bee ka fili a ma. Because sako Gambia, jooraŋ te Gambia kono. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Adama maŋ balafaa Gambiyankoolu ye, anduŋ a te balafaa la Gambiyankoolu. COVID-19 mu tooɲaa le ti, a ka moo faa ke le. Ntelu m be a fo la le ŋa muŋ ne je, Adama le ye COVID-19, ate le ye a janjandi, aniŋ NPP patiyo, itelu le ye COVID-19, itelu le ye a janjandi Gambia kono. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, ali niŋ ali baadiŋ Malam Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na under the leadership of, you know, Kingsford. Ali abaraka baake. Niŋ i mu politicianoo ti, i buka moolu sembentuyaa minnu ye a loŋ ko wolu naata ka bankoo ka a tiɲaa. I buka moolu sembentuyaa minnu ye a loŋ ko wolu naata i dammaŋolu i la kuŋ kiliŋ nafaalu la. Anduŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, m bee ɲanta a loŋ na ko i naata puru ka i faŋ kamaayandi, puru ka n na bankoo tiɲaa, i naata wo le la. So niŋ ite maariyo mu banku dookuulaa ti, banku dookuulaa miŋ be ko Talib Ahmed Bensouda, i maariyo, i ɲanta i hakkiloo tu baake, i be kumakaŋolu miŋ fo la, aniŋ i be kumakaŋolu miŋ ke la. Because muŋ ne keta, ntelu bee ŋa a loŋ ko COVID-19, Adama Barrow, 3 years jot na ye a kendi le, i siita ye mitinoo ke State House. Ka a je ko 3 years jot na ko i be finti la on the 31st of, you know, August. So puru ye state of emergency dundi. Ousman Sow ɲolu, moo koteŋolu ye a kuwo ye a diyaamu le State House o kono. So wo si ke noo ɲaadii le, ministaalu siita, wo le mu ɲiŋ ti ka ɲiŋ COVID-19 ka a semboo ka a warandi Gambia kono. So Talib, m be miŋ fo la, hani malaria bii niŋ wo le be ite la, i taata, anduŋ ite be tootoo kaŋ, i taata jana lopitaanoo to, i be a fo la COVID-19 wo le be i la. Gambia, Talib, i ɲanta miŋ loŋ na, i maŋ jooraŋ kendoolu soto ɲiŋ COVID-19 faŋo, i be a kuwo, i be a kele la ɲaamiŋ. You see, i be a identify la ɲaamiŋ faŋ. Because muŋ ne keta, i be mansakundaa miŋ, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa, itelu la fonkoo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, itelu la ŋaniyoo mu miŋ ti, i be kodoo bondi la ɲaamiŋ, ka a spend ɲaamiŋ, ka a je ko, ka Gambia diŋolu la kodoo, ka a suuɲaa, i lafita ka a ke ɲaamiŋ. Nte, Gambiyankoolu, m meeta a fo la ali ye. COVID-19 a be keeriŋ ne. COVID-19 a ka moolu faa le. COVID-19 moo mundiŋ i ɲanta a make sure la ko, niŋ a tara i la taamoo maŋ kummaayaa, kana finti i la suwo kono, sii i la suwo kono. Anduŋ niŋ i fintita, niŋ i be finti la, face maskoo duŋ, like ŋa ɲiŋ siifaa miŋ duŋ, niŋ i be finti la i ye a duŋ. So niŋ i ye ɲiŋ duŋ, a ka i tankandi, ite miŋ ye a duŋ, i ka moo doo le tankandi miŋ maŋ a duŋ. Because niŋ i tootoota, niŋ feŋ bota i daa kono, wo i nuŋ to, ate wo maariyo a te a maa la. So ite miŋ ye a duŋ, ite ka moo doo le tankandi. So woto m be moo bee daandi la, moo mundiŋ i si a duŋ, ye ɲiŋ doo ye ite tankandi ɲaamiŋ, i fanaŋ ye ate tankandi wo ɲaa. So COVID-19 kuuraŋo le miŋ ye a loŋ ko a sotota le. Niŋ ali lafita kuu koyoo soto la jee, ali ye Doctor Lamin Ceesay ɲolu ɲininkaa. Gambia doctoroolu le i be siiriŋ America, miŋ ye a loŋ ko i si yaamaroo dii noo ali la, yaamaroo miŋ ye a loŋ ko ali be a taa la, niŋ ali bulata Doctor Ceesay ɲolu, Doctor Ceesay ɲolu maŋ ke politicianoo. Doctor Ceesay ɲolu be siiriŋ miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko ka hadamadiŋ ka a tankandi. Wolu maŋ ke doctoroolu ti, doctoroolu miŋ ye a loŋ ko politicianoolu ka a fo i ye ɲiŋ ke, i ye soŋ a la. Like, you know, Doctor Samateh ɲolu siifaalu. So wo to m be miŋ fo la Talib Bensouda ye hakkiloo tu baake. Ali ali hakkiloo tu, ali kana Adama Barrow, ali kana a sembentuyaa, because muŋ ne keta, i be moo sembentuyaa kaŋ kuwo la, kuwo miŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ laa a la. Bii Talib Bensouda, ite ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, ka finti naŋ, ka a yitandi ko COVID-19 be ite la. Jumaa le foloo foloo ɲanta a ke la Gambia kono? Isatou Touray le foloo foloo ɲanta a ke la Gambia kono. A ye finti televisionoo to, a ye a yitandi Gambiyankoolu la ko, you know, COVID-19 le be nte la, you know, a ye n muta le, m be suwo kono. Isatou Touray maŋ a ke. Mambury Njie, a ye Mambury Njie muta. Miŋ ye a loŋ ko n na kodoo, bii, itelu le ye kodoo billion 6 saayiŋ, i ye miŋ ɲoŋo taa ka a dundi COVID-19 kunto, hani niijiiraŋ miŋ i ka a ke lopitaanoo to, a maŋ soto lopitaanoolu to. Mambury Njie maŋ naa ka a yitandi Gambiyankoolu la ko COVID-19, wo be semboo dii la Gambiyankoolu la le ko vice presidentoo fintita, finance minister fintita, bari hani de, i ye kayitindiŋ ne safee, i ye a samba press conference, press release, ka a fo ko kaari ɲolu COVID-19 be. Fafa Sanyang, oil minister, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la, you know, puru ka a yitandi Gambiyankoolu la ko ɲiŋ kuuraŋo be nte la, i maŋ naa. N na agriculture minister, i ko ɲiŋ kuuraŋo be a la le, a maŋ naa. So, atelu UDP nkoolu, atelu le bi taa yitandi la moolu la ko ye kuuraŋo be moolu la. Ali taa, ali moo mundiŋ. Niŋ i ye a je Ousainou Darboe, a taata, i ko he is negative, a maŋ tara tootoo kaŋ. Malaria te a la. Niŋ malaria be a la, tombi i ko COVID-19 le be a la. Ali n kana Adama sembentuyaa. Ŋa a loŋ m be paree la jee, i be wuli la i be n neŋ. I ye wuli i ye n neŋ. Bari m be tooɲaa le fo kaŋ. Adama le be politikoo dundi kaŋ COVID-19 to, ntelu te ɲaa kaasi noo la a la. Adama be moolu la kodoo tiɲaa kaŋ, n te ɲaa kaasi noo la a la. Gambiyankoolu, nte maŋ ke naafikoo ti. Wo le ye a ke niŋ n ko ali ye ko COVID-19 sotota le. COVID-19 ka moo faa le. Ali kana finti niŋ ali maŋ ɲaŋ na finti la. Bari n na mansakundaa maŋ serious. N na mansakundaa, niŋ i ye a je i ye ɲiŋ kuwo i ye a jawuyandi teŋ, wo le mu one, Operation 3 Years Journey la fintoo. Two, puru ka kodoo suuɲaa Gambiyankoolu bulu, i be i la bunjaŋolu complete la miŋ na Dakar kono. So ɲiŋ ne mu Gambia la problemoo ti. Woto Talib, niŋ i mu politicienoo ti, i ka a juubee le ko ite mu politicienoo miŋ ti, i la opponentoo be muŋ ne ke kaŋ. Ite naata saayiŋ, i ye semboo dii Adama Barrow la, i ko a ye ko, you know, Adama ye miŋ fo tooɲaa loŋ. Ɲiŋ billion 6 ali ɲanta a spend la le, because nte faŋ a ye m muta le. Bari Isatou Touray maŋ laa ko a ye ate muta le. Fafa Sanyang maŋ laa ko a ye ate muta le. Mambury Njie maŋ laa ko a ye ate muta le. Adama Barrow maŋ laa ko a ye ate muta le. So, atelu UDP nkoolu, atelu laata ko a ye ali muta le. Ali bee foyi foyi niŋ taata jee. Niŋ miŋ maŋ saasaa. Bari moo wo moo ye hani malaria soto, niŋ i taata jee, niŋ UDP nkoolu i be a fo la COVID-19 le be. So, ali si naa television to, ali ye a yitandi moolu la ko haa, ntelu loŋ UDP ti, you know, ntelu loŋ, you know, nte maŋ tara, n ko, hani niŋ Ousainou Darboe, you know, niŋ waalita daameŋ na rek, m bi naa ɲiŋ social media to, m be a fo la moolu. Haa. So, Talib, n ka miŋ fo i ye, politikoo mu ɲaameŋ kuwo le ti. Adama Barrow be dirty politics le taama kaŋ Gambia kono. A be ɲiŋ COVID-19, a be politikoo dundi kaŋ jee, ntelu be a dundi la jee. Baawo ntelu ɲanta miŋ fo la Gambiyanoolu ye, ŋa wo fo Gambiyankoolu ye le. N ko, ntelu miŋ be siiriŋ tubaabu duu, ali kana taa Gambia. Kuuraŋo ɲiŋ ntelu le ŋa a bondi ka a naati Gambia. Ali ka muŋ ne yorobo yorobo ka taa moolu yaa? Zai. So woto, niŋ wo mansakundaa moolu faŋolu maŋ believe ko kuuraŋo miŋ be itelu la, Adama Barrow maŋ naa loo kenebaa to ka a fo ko ɲiŋ kuuraŋo be ntelu la, Isatou Touray maŋ naa loo kenebaa to ka a fo ko ɲiŋ kuuraŋo be ntelu la, you know, Fafa maŋ naa ka a fo ko ɲiŋ kuuraŋo be ntelu la, ɲinnu bee doodondiŋ maŋ naa. UDP nkoolu, ali naa, ali ye a yitandi moolu la ko, you know, yaa, kuuraŋo be atelu la. Ali kana Adama sembentuyaa a be moolu la kodoo tiɲaa la. Ali kana Adama sembentuyaa a be Gambiyankoolu sindi la suwo kono. You know, i maŋ domoroo soto. Bankoolu ye moolu sindi suwo kono jaŋ ne, ye domoroolu dii moolu la, ye everything dii moolu la. Adama ye muŋ ne dii moolu la? Nte la koridaa kono, hani moo kiliŋ, nte la koridaalu bee kono, hani moo kiliŋ i maŋ maani pootoo dii la. Maani pootoo miŋ mu maani pootoo ti, i maŋ a dii la. So woto Talib, m be a fo la i ye ko KMC, i la ofisoo, moo bee ye taa, you know, fonkoo la, a too, COVID-19 test la. Because i niŋ moo mundiŋ bee kafuta, ɲiŋ lookuŋ fuloo bee kono, ɲiŋ 14 days o kono, wolu bee, i bee ɲanta taa la test la. I la family, i bee ɲanta taa la test la. I la ofisoo, i ɲanta a bee disinfectant la le. I ɲanta jee bee, you know, fenke la le, ka jee bee, you know, ka a topatoo, janniŋ moolu bi taa ka duŋ jee koteŋ. Baawo i ye a yitandi moolu la ko wo le be i la, i la ofisoo aniŋ i niŋ minnu bee kafuta ɲoo ma, i bee ɲanta fenke la. Bari m be meŋ fo la, politikoo mu ɲaameŋ kuwo le ti. Ali ŋa n hakkiloo tu baake, Adama, itelu le COVID-19, itelu le ye a semboo warandi Gambia kono. Itelu le ye a kendi COVID-19 janjaŋ. Bari COVID-19 te ɲiŋ problemoo ti, 3 years jot na la fintoo. I ye mitinoo ke State House to le, ka a yitandi ko 3 years jot na, ka a make sure ko i be total, you know, fonkoo le dundi la, moo te finti noo la puru 3 years. Anduŋ Adama sonta a balanta, ntelu 3 years jot na, wallahi m be finti la on the 31st of August, Gambiyankoolu pareeta le. Ntelu ŋa n na homework bee ke le, ka a je ko, ka make sure ko Adama Barrow a la mansakundaa ŋa a stop, you know, ɲiŋ kuu fuuriŋolu miŋ a be a ke kaŋ n na bankoo kaŋ. I be lopitaanoolu soroŋ kaŋ, ko lopitaanoolu ko dokitaroolu le ka faa. Ko, you know, noosoolu le be faa kaŋ. Jaŋ, noosoo meŋ faata jaŋ, doktaroo meŋ faata jaŋ, wo tumoo le i semboo ka wara. Wo tumoo le doktaroolu aniŋ noosoolu i ka hamme ka taa lopitaanoo. Bari doktaroolu niŋ noosoolu, i niŋ, you know, minister, i be kele kaŋ allowance kuwo le. Kodi kuwo rek, Gambia, you know, niŋ i ye moo wo moo je a diyaamuta kodi kuwo. So woto, you know, Talib, m be meŋ fo la, m be a fo la ko Ala maa i kendeyaa la kayiroo kono, bari m be a fo la ali ye ko ali ali hakkiloo tu baake. Adama Barrow la moolu le ɲanta naa la, you know, ka ɲiŋ fo, ka a fo ko bari wolu maŋ laa ko faŋ COVID-19 sotota le. Ite ye malaria soto, i taata jee, i ko i ye COVID-19 le be i la. I naata i ka a fo moolu ye ko, you know, COVID-19 le be i la. Ok, m be duwaa la i ye fo Ala si i so, you know, jaata kendeyaa niŋ fonkoo la. Ŋa a loŋ m be meŋ fo kaŋ teŋ a te diyaa la moo jamaa ye. But this is the hard fact. Wo le be keeriŋ. You see, Adama Barrow le ɲolu le ye a politicize, ntelu m be a politicize la le, wo le ye a ke niŋ n ka n hakkiloo tu jaŋ baake, ka a yitandi Gambiyankoolu la ko, ali kana COVID-19, ali kana a taa niŋ feeyaa la. A ka moo faa le. Jaararila maŋ soto a la foloo. So woto m be meŋ fo la ali ye, ali ye i lamoyi doktaroolu la, doktaroolu meŋ be ko Doctor Lamin Ceesay ɲolu siifaalu, niŋ ali ye i lamoyi wolu la, ali te nimisa la. Bari doctoroolu miŋ buka somatu ɲolu, niŋ ali bulata i nooma, minnu ye a loŋ ko niŋ politicianoolu ko i ko ali kite, i ka ke wo ɲaa le, you know, i ye a je. So this is it. So bari, you know, munoŋ Talib la kuwo, wo le ye naati ka a yitandi Talib le ko, niŋ i mu politiciano ti, i ka smart le. Niŋ i mu politiciano ti, i ka i hakkiloo tu le. Niŋ i mu politiciano ti, sako niŋ i niŋ moolu be ɲoo la minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi wo bankoo la ɲaato taa la, because Adama Barrow niŋ a la moolu, kiliŋ te i kono minnu ye a loŋ ko i lafita bankoo la ɲaato taa la. So wolu, i maŋ ɲiŋ COVID-19, i maŋ a muta feŋ ti, i ye a muta miŋ ti pour ka kodoo ɲiniŋ Gambiyankoolu bulu. So niŋ wolu maŋ naa ka i faŋ yitandi ko tooɲaa loŋ, you know, nte ŋa a soto le. Well, ite la naa, well, you know, i be sembentuyaa kaŋ, i la kodi, ka moolu la kodoo ka a domo, ka moolu la kodoo ka a tiɲaa, nte ŋa a je wo ɲaa le. Wo mu nte la individual miiroo le. Anduŋ, you know, as a UDP party member, n maŋ tara diyaamu kaŋ party o role, bari as a party member, n fanaŋ, you know, niŋ ŋa feŋ je miŋ ye a loŋ ko, you know, nte maŋ lafi a la, ŋa a je ɲaamiŋ, n be a fo la wo ɲaa le. So woto Talib, n be miŋ fo le, n be duwaa la fo Ala si i so jaata sawoo la, you know, ka jaata kendeyaa dii i la. Bari ali ŋa n hakkiloo tu baake, janniŋ n be comments ke la, ali ŋa n hakkiloo tu baake, janniŋ n be videolu ke la, sako niŋ i mu public figure ti, sako niŋ i be patiyo kono, patiyo miŋ ye a loŋ ko, you know, pati sembe maa loŋ, you know, bankoo kaŋ. N maŋ a fo ko i ye miŋ ke, i maŋ ɲaŋ na a ke la. Doolu si a fo ko i ye miŋ ke, wo le beteyaata. Anduŋ maybe faŋ Gambiyankoo jamaa bee, i bee be i support la, i ye miŋ ke teŋ, wo le beteyaata. Bari nte Sheriff Ceesay, i ye a loŋ nte fanaŋ, I am entitled to my opinion. N na opinion n ka wo le fo teŋ, ali ali hakkiloo tu baake. Ali niŋ moolu le be ɲoo la, moolu miŋ ye a loŋ ko kalabantewolu loŋ i ti, moolu miŋ ye a loŋ ko i naata pour ka n na bankoo naafuloo tiɲaa, so woto niŋ i niŋ wo moo siifaa be ɲoo la, i maariyo ɲanta i ye i hakkiloo tu baake. Woto n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years jot na.